Oh, schnell hat er Nase. Schmeid. Doktor Pumas. Wie ist es?
Prošepa. To čem prišli neka pa zbol se ti kaunt. Nešto sensa. Da? Tu sensa se tu još pa pora meni. Ha? To ješ pa pora meni, to je sensa. Ja, ja, ja se zijem. Već ljubra ga. Možeš kao manga, budeš manga tome li zim, ja pa ne ti cilio kompilio. Pšek tu, ti ga nam poči trenat. Više? Četvom to še pošujem u konči trenut. Siamo con Gio.